Ulit to. Good size, Migo. Oh. Halak pa. Bulati, Migo. Sayang, Migo, ilang ano sana? Tangin ng ganyang haba, pre. Alaki. Isang halog lang sa haba. Sayang. Nakalito nga sa kilikili ko na yung ano ko, ilak ganun na putang ino. Sayang. Tapos kukunin na lang ni Adrian, pre. Oh. Kukunin na lang kasi malapit din, nadyang ni. Pagkuha ng tamsi ko, putang na malit pa. Laki, putang na ganyan, ganyan kahaba, oh. Yan, oh. Isang halog lang sa haba. Ay, gumigo, pilinet, Migo. Putang nga, oh, taga pwede na yun. Contest kami. Pa-contest kami dalawa eh. Na ako. Oh? Oh, dalawa, Migo. Ha? Dalawa. Oh. Ayos ah. Ayos, Migo.